Namaste y bienvenido, bienvenida en esta meditación en la naturaleza. Cierra tus ojos suavemente y toma una respiración profunda. Sienta cómo el aire entra en tus pulmones, llenándote de energía. Y ahora exhala lentamente. Imagina que estás rodeada por una luz suave y reconfortante. Siente cómo esa luz te envuelve. Con cada respiración, permita que esa luz se expanda dentro de ti. Deja que tu mente se libere de cualquier pensamiento que puede surgir. Y si te encuentras pensando en algo, suavemente déjalo y regresa tu atención a tu respiración y la sensación de esa luz que te rodea. Si estás listo, un poco inhala. Exhala y recuerda que siempre puedes volver a ese espacio interior de paz. Namaste.